a dwi yma gyda... ANNIBEN. Iawn, ANNIBEN, please disgrifio dy hun mewn 3 gair. What the hell? Teg! Pwy yw'r hoff dragwyn ti? Fi. Annibynnol. Ta beth, o'n i mewn cael teulu drag gyda fel fi ANNIBEN, annibyniaeth, annibynnol. Beth sy'n annibynnol ddo? Oh, comedy really tywyll. TWH, na? Sa'n gallu sillafu, nes i ddim pasio tygau. Pa mor hir gymerodd o? Awr, 20 minutes. Fi'n nabod rhywun sy'n cymryd 4 awr, just i wneud y gwyneb, a ni'n okay, like, come on! Beth yw'r peth pwysicau ti am diwylliant drag Cymraeg? Honestly, mae'n amazing, achos mae'n siarad eisiau gymaint o bobl sydd ddim really cael llais yn y cyfryngau. 10 years later, edrych yna ni, dyma ni. A chi'n gallu symud ar llwyfan a bod yn hollol weirdo, and get paid for it, so yeah. Pwy oeddech chdi'n admygu? Rapscallion. Dwi'n gweld rapscallion. I mean, look at the material. Cwestiwn eich fwy serious rwan. Pa mor bwysig ydych chi'n credu ei bod ti i gael y ddarpariaeth yma drwy gyfrwng y Gymraeg yng Nghymru? Mae'n jyst yn rhywbeth completely wahanol be ni wedi gweld o blaen. Lle gwell i wneud na Glwb Ifor Bach, hyb cerddoriaeth Cymru. Cwestiwn ola, jyst i fi gael gwybod, pa foundation ydy'r un dylswn i brynu? Fi'n dynnu o Maybelline. Really? O, mae'n ffab. Diolch yn fawr iawn i ti. Dwi'n edrych ymlaen. Diolch yn fawr, edrych ymlaen fel chi. Diolch.